Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnamo. Degimingna da·alna nambalrangko niangna, da·alni tarikde 29, ja 12, 2023. Ia 2023-de bon·a gita am·engjok. Da·o batasal salgnisan dongaijokmo. Salgnisan dongaijok, indakemingna uni ja·manode bilsi gital, 2024 mo. Indakemingna mijalo first round-o kal·aha 06-ko kal·a. Indakemingna second round-ode 00-ko kal·aba mo. 00-ko kal·a. Indakeming da·ode anga na·simangna house-ode namen success ong·e man·a. Maina anga house-ko 5 aro 0-ko on·a, ending-kode 1 aro 0-ko on·aba mo. Da·ode angni target-de minggnichim iano, 51 aro 00. Iakode namen target ka·achim anga. Da·ode success ong·jaha, indiba house aro ending kal·giparangnade namen success-de ong·a. House-de success ong·kuenga mo. Angni main target-de 51, 00-chim. Maina house aro ending-o apsan ong·ani gimin 00-ko kal·na gita namen chance-ko ba target-ko ka·achim anga. Da·ode second-osa kal·jokmo. Second-osa kal·jok. Second-oba ending-de namen success ong·a, maina unoba ending-ko anga 0-ko on·soa mo. 0-ko on·soa, indakemingna second-oba namen success ong·ede man·a, ending-de. Indiba direct number-osa success ong·jajok. Da·ode ia first-o kal·genchim ong·ode namen namahachim. Da·ode second-osa kal·e ra·skajokmo. Jeba ong·bo. Da·ode joljol nambalrangko niangaignok. WhatsApp group-oba anga on·a gita man·jaha, na·simang jemangan group-o donggipa manderang niengachim na·simang kema ka·bo. Maini gimin sim-kode anga oke donja, display ia·aha mo mobile. Anga mijalni video-oba aganatjokchim. Jemangan ma·sijaengachim bang·gija aganatna gita namnikengamo. Mobile-ko ga·akatemingna display re·jok, indakemingna mijal anga tariatna inemingna re·angachim. Da·ode dongjana rongjengode, indakemingna oldal ka·e donbaijokmo, knal, da·alna. Indakemingna da·al man·genchim ong·ode, anga na·simangna on·gen ne. Ia phone ge·sagipao, ia maibako login ka·achim, WhatsApp-ningkoba login ka·ora code unona phone-ona sokangaiamo. Phone number-ona direct sokgija, unon login ong·e donga jokona. Unona direct sokangai, una uniko permission ra·na gita nangemingna anga man·jaha ne. Da·ode anga try ka·achim, iano maibaimingna login ka·emingna group-ni manderangnaba on·atjolna inemingna. Da·ode sim-ko iano tekeniara nambalrangba dongja aro login ka·na gitaba man·ja, namen problem ong·jokmo. Indakemingna knal ba da·al man·genchim ong·ode na·simangna anga chance-ko on·gen, da·o salgni dongkuengamo. Group-onaba. Group-ona anga house aro ending-de namen success ong·e man·genchim. Indiba maidakgenmo, ian daka obostarang ong·aha. Jeba ong·bo, na·simang jajrengna gita nangjawa, anga na·simangna ta·raken man·a dipet joton ka·genmo. Da·ode ianiko nambalrangko plus ka·emingna anga na·simangna on·angna. Da·o bata sal, salgni dongkuengamo. Da·al aro knal dongkugen. First round-o 06-bamo. 06. 0 house-ko kal·genchim ong·ode pangnan 5, iade house aro ending-okode kal·rongbatane. 0 house-ko kal·genchim ong·ode. Haida number kal·ronggiparang ma·sia mo angna batemaba. Maina skangni bisongde number kal·e mingna mitamrangde ia indakgipa house-ko kal·ode, indakgipa nokko ba indakgipa ending-ko kal·a ine mingna tip tip dake rim·na man·a mitamrangde. Indiba mitamrangsa kal·anana skatang kal·aia. Indake mingna mitamrangde mai dakgipa nokko kal·o, mai dakgipa ending-ko kal·a, mai dakgipa nokko kal·o, mai dakgipa house-ko kal·a. Uandake tip tip dake rim·na man·a. Indiba mitamrangsa skatang kal·aia mo. Indiba anga an·tangba namen check ka·a aro ia 0 house-ko kal·ode, 5 house aro ending-ko namen kal·batronga ne. Uni gimin na·simangoni target 5 house aro ending donggenchim ong·ode, na·simang 5-ko tarie kal·bo ne. Chanchichipe na·a house-ko ka·donga ong·ode, house 9 ong·ode, 5-ko ra·bojok, ending-onaba house-koba ra·taibojok iakode mo, 95, 59. Example-nasa aganatenga ne. Indake mingna, na·a 2 house-ko man·a ong·ode, da·ode 5-ko ra·bojok, na·a maiko target ong·bate nika mo. Indake mingna ge·sako nang·ni target ong·bate nikgipako, haida na·aba ending aro house-kode agana man·janaba donga, indiba na·a mingsa number-ko target ka·genchim ong·ode ba na·a jumang nikgenchim ong·ode, bata ong·na krai nika, 8 ong·na krai nikama, 2 ong·na krai nikama. Indake mingna na·simangni target-ko ge·sa ra·e mingna 5-ko ra·dape kal·e nibo da·alde ne. 5-ko ra·e mingna kal·e nibo. Maina 0 house-ko kal·genchim ong·ode, bang·a salon 5 house aro ending-kode kal·telronga uni gimin. Chanchichipe na·a 2-ko man·engani chanchibo, 25, 52 dake ia 5-ko ra·chape mingna na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Indake mingna da·ode ianiko plus ka·e na·simangna on·anggenchim ong·ode, anga na·simangna aganatjok, 0 house-niko kal·ode 5 nok aro ending-kode kal·rongbata uni gimin na·simang kal·e nibo ne. Da·ode 0 house mo, ianiko 6 aro 0 plus ka·genchim ong·ode, 0-koba ra·na gita man·a aro 6-koba ra·na gita man·a. Indake mingna 00 mo. Ianikode value-ko bikotatrangaibojok, 0-ko ra·gija, 0-koba ra·na gita man·a. Da·ode minggniko ra·atna anga. 5 aro 0-ko mo. 0-ni value-ko ge·sako ra·atjok anga. Indake ming da·ode na·simang ianiko tarie kal·bojok. 05, 50, indake mingna 65, 56. Ian important ong·batenga. Indake mingna 606-kode kal·na gita nangjawaha. Iako indake kal·bo, 05, 50 aro 65, 56 ia minggnisa ine. Iako na·simang 5-niko kal·genchim ong·ode iarang target donga. Uni gimin na·simang ia minggniko angni bikote on·gipaniko kal·e nina gita man·gen. 05 aro 65 iako na·simang kal·e nibo ne. De, da·ode joljol formulani bikotgipa house aro ending-ko niangskana mo. Skanggipa house-ko on·atchengna anga. 2 house ne. 2 house, indake mingna 8 house-ko on·atenga ne. 2 house, 8 house. Ianiko value baksa bikote kal·na sikenchim ong·ode, na·simang bikote kal·na gita man·gen, indiba anga value-ko on·atjawaha da·alde. Indiba value-ko bikotna sikgiparangnade iano 2-ni value-ara 7 aro 3-ni value-ara, 8-ni value-ara 3 mo. Indake value bikoteba na·simang kal·na gita man·gen. Da·alde anga value-ko bikotatjawaha, direct 2 aro 8 house-ko on·atenga. Indake mingna da·ode iachi ending-ko on·atna anga. 5 ending aro 0 ending mo. Iarangde namen important ong·enga. Da·o salgni dongkuenga mo, uni gimin na·simang da·alba name dake kal·e nibo, mijalba house ra·giparangnade man·achim mo. 05, 50 kal·pilbo, indake mingna da·ode 82, 28 kal·bo, 25, 52, 20, 02, 85, 58, 80, 08. Haida 0-koba kal·aniba chance donga, maina 0 ronggittam donga mo. 0 ronggittam donga. Indake mingna ia 0-niko value-ko bikote kal·ode 5-an ong·telenga ne. 5-an ong·telenga. Indake mingna jemangan ending aro house ra·na gita am·engachim, 5 house aro ending-ko ra·na gita man·gen ne. 5 house aro ending-ko na·simang kal·e nibo, komibegipa bang·e kal·nabe, gong 10 dake kal·atbo ne, gong 10 kal·genchim ong·ode 200 re·anggen mo. 5-ko ending aro house ra·bo, Gong 10ni, gong 10 kal·genchim ong·ode, ending aro house ra·ode, 200 re·anggen mo. Maina angni target ong·bate nikenggipade ian ne. De, da·ode, iarangnikode na·simang tarie kal·aibojok. Indakemna direct number aro hit number-ko on·angna. Na·simangna anga mingsa on·atenga, iakon ne. 5-kode house ong·ja ong·ode ending kal·bo ne. House ong·ja ong·ode ending kal·bo, da·si agangiminko agantaia gita, gong 10ni kal·ataibo bang·e kal·nabe. Ian angni main target-de ong·enga. Iako na·simang gong 10 kal·genchim ong·ode, ending house kal·bo 200 ong·gen ne, 200 ong·gen. Man·genchim ong·ode, gipinko ra·gija iako ra·eming donaibo, ending aro house re·bagenchim ong·ode, na·simang salsani hajirade man·aigen mo. De, da·ode, direct number aro hit number-ko niangna. Direct number-de batamo ong·gen, da·o on·angna. 21, 19, 60, 66, 26 ne. Mingbonga ong·aha, ianiko na·simang mingbri gutiko ulta bulta dake kal·na gita nanggen. Maina ulta bulta dake kal·ode number-de bang·a, indiba ulta gijaba na·simang kal·ataibo. Na·simang ulta ka·e kal·na nangbatgipade, iako kal·bo ne. Iako ulta ka·e kal·batbo, gipinrangkode na·simangni ska sejok mo. Dakemingna, da·ode na·simang iarangko ulta bulta dake kal·bo. Mingbonga number, da·ode hit number-ko on·angna. Hit number-ode mingbri gutisan on·ataigen, bang·e on·atjawa. Skanggipa 38, 11, 06, dakemingna 86 ne. Mingbrisan ianiko ulta ka·e kal·na nanggipade, minggittamsan ulta ka·e kal·na gita nangaigen mo. 38, dakemingna 06 aro 86 mo. Ianiko anga na·simangna mingsa choose ka·atna. Offer on·a gita mo. Bilsi gitalna offer on·a gita. Na·simang iako mingsa New Year-na ra·e nibo ne. New Year chakna gita komigipa 50 kal·ate nibo ne. De, New Year chakna gita anga offer on·ataenga mingsako. Indiba ia kal·gen inede anga on·atjaenga, indiba an·tangni main target-ko anga na·simangna offer on·atenga. New Year chakna gita mo, 38. Iako na·simang kal·e nina gita man·gen. Indiba ia 5-koba ending aro house ra·bo. Ia 38 kal·jagenchim ong·ode, 5-niko kal·ani chance donga mo. Ending aro house iakode ra·telbo ne, 5-kode ne. De, iarangsan da·alni video-de, dakemingna na·simang an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck. Bye bye.